Hallo? Master? Oh. Alter Giubil! Ich will dich zum Fertig! Anniken! Adesso che abbiamo parlato della tedesca, che cosa cambia? Dai, hai ragione, Massimiliano.